Les risques du sans gluten, un microscope surpuissant et des squelettes découverts enlacés. Bonjour à tous, voici votre concentré d'actualité scientifique pour ce 16 juillet. La différence entre l'homme des cavernes et nous, c'est le résultat de la science. Et ce n'est pas une opinion, c'est de la science. Notre monde n'est pas si moche. Adeptes des aliments sans gluten, attention! Le magazine 60 millions de consommateurs vient de mettre en garde contre les dangers d'une telle alimentation. Lorsque l'on n'est pas réellement intolérant au gluten, s'en priver peut en effet créer des carences. Par ailleurs, les produits seraient non seulement plus chers, mais aussi plus caloriques et riches en additifs. L'Institut Pasteur vient de s'armer d'une petite révolution technologique. Nommé Titan Krios, le dispositif est ni plus ni moins l'un des microscopes les plus puissants du monde. Haut de 3,8 mètres, il est capable d'observer des échantillons à l'échelle de l'atome, soit un dixième de nanomètre. Une prouesse qui laisse présager bien des avancées. Les glaciers de la planète continuent de reculer. Des chercheurs ont révélé que la Colombie a perdu 1/5 de sa couverture glaciaire au cours des 7 dernières années. La surface de ces 6 glaciers est ainsi passée de 45 km² en 2010 à 37 km² en 2017. Une perte qui serait due à la combinaison de phénomènes extrêmes et du changement climatique. En Ukraine, des archéologues ont fait une surprenante découverte. Dans une tombe, ils ont mis au jour les squelettes enlacés d'un homme et d'une femme remontant à l'âge de bronze. Mais là n'est pas le plus frappant. Selon les spécialistes, la position de la femme suggère qu'elle n'était probablement pas morte quand elle a été enterrée. Elle pourrait avoir choisi volontairement de reposer aux côtés de son défunt mari. Super, j'adore. Alors écoute-moi bien, je vais essayer d'être clair avec toi. Ouais, génial. La famille des chauves-souris s'agrandit. Au Kenya, des chercheurs ont identifié 2 nouvelles espèces jusqu'ici inconnues. Les chauves-souris affichent un pelage jaune d'or et ont la particularité de vivre dans les maisons aux côtés des habitants. La découverte confirme non seulement la richesse de la biodiversité du Kenya, mais éclaire également l'arbre généalogique de ces mammifères volants. Nos vêtements suffiront-ils un jour à charger nos téléphones ? La perspective paraît étonnante, et pourtant, c'est bel et bien ce que tentent de créer des chercheurs américains. Ils pensent pour cela faire appel à des nanotubes de carbone, afin de créer des matériaux à la fois résistants et conducteurs, des propriétés qui leur permettraient de charger divers appareils électroniques. Envie de plonger dans les étoiles ? Les astronomes de l'Observatoire européen austral ont pensé à vous. Ils viennent de dévoiler une sublime image capturée par leur Very Large télescope, depuis le Chili. Le cliché, aussi étincelant que coloré, montre RCW38, un vaste amas stellaire situé à 5500 années-lumière de nous. Outre son esthétisme, l'image a permis d'en apprendre davantage sur cette fascinante formation. Alerte rouge pour les léopards de l'amour. Une nouvelle étude vient de révéler que cette sous-espèce ne compterait que 84 individus en Russie et en Chine où elle évolue. Si ce chiffre est supérieur aux précédentes estimations, il est jugé encore bien trop bas pour ce félin considéré en danger critique d'extinction. Les spécialistes appellent ainsi à maintenir les efforts pour protéger la sous-espèce. Et voilà, c'est tout pour aujourd'hui. On vous souhaite une bonne journée et on vous dit à demain pour de nouvelles actualités scientifiques. Voilà. Il ne reste plus qu'à vous remercier de votre attention. Au revoir.